Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес эфирта поэзи кӑшӑлӗ кӑларӑм. Ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗш вунулттӑмӗш кунӗсенче Чӑваш Республикинче наци ӗҫӗсен федераллӑ агентстви ертсе пынипе, Чӑваш культура министерствипе наци библиотеки ертсе пынипе Атӑл асамачӗ ятлӑ тӗрлӗ халӑхсен поэзи фестивалӗ кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Фестивале Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул тата чӑвашсен паллӑ писателӗ Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кӑҫалхи фестиваль онлайн мелӗпе иртрӗ. Эсир ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче, Наци библиотекин YouTube-каналӗнче тата социаллӑ тытӑмсенче курма пултаратӑр. Фестивалӗн тӗллевӗ Раҫҫейри тӗрлӗ халӑхсен культурине аталантарасси тата нацисен хутшӑнӑвне ҫирӗплетесси. Каласа хӑвармалла, кӑҫал фестиваль виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Вӑл 2018 ҫулта пӗрремӗш хут иртнӗ. Ӑна йӗркелесе яраканӗсенчен пӗри вара чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай пулнӑ. Кӑҫалхи фестивалӗн тӗп пулӑмӗсенчен пӗри вӑл Пӗрле ятпа иртнӗ поэзи кӑшӑлӗ. Унта Раҫҫейри 14 регионтан хӑнасем килнӗ тата Азербайджан ҫӗршывӗнчен хӑна. Эпир паян вӗсене сире итлесе пӑхма сӗнетпӗр. Халӗ Раҫҫей ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн правлени ертӳҫин Иванов Николай Федоровичӑн видеосаламне итлесе пӑхма сӗнетпӗр сире. Добрый день, дорогие друзья! С праздником! С целой чередой прекрасных праздников, которые значимы не только для Чувашии, но и для всей России, и в частности для Союза писателей России. Это, конечно же, столетие чувашской автономии, и это, конечно же, 130-летие знаменитейшего писателя, переводчика э, Константина Васильевича Иванова с его эпосом. Э, это э, «Радуга над Волгой». Поздравляю всех с праздником. Я помню голоса поэтов Чувашии по прошлогоднему празднику, который Э, был устроен в Доме дружбы э, народов э, в России, в Москве, в центре, в центре столицы. Мы провели тогда великолепный праздник вместе с полпредом вашей республики в Москве. И это было незабываемо. Это звучание ваших голосов, вот атмосфера дружбы, которая тогда сложилась при представлении чувашской поэзии в Москве. Это живет во мне до сих пор. И я благодарен судьбе, что смог принять тогда участие в этом вашем, нашем общем празднике. Еще раз с праздником. Я не поэт, я прозаик, но я всегда завидую тем людям, которые умеют сказать поэтическое слово, которые умеют в кратком поэтическом слове высказать суть явлений, суть вещей. Э, поэтому преклоняюсь перед вами, преклоняюсь перед э, мастерством поэтическим, преклоняюсь перед эм, тем, что э, главным в нашей поэзии, в поэзии русских, российских писателей остается человек, его нравственная позиция, его отношение к Отечеству и к родному дому. Еще раз с праздником! Халӗ Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакан пирӗнпе кӳршӗллӗ халӑхсен сӑвӑҫисене сӑмах паратпӑр. Марий Элем кугу тӱнян картлаште одна ваштар лышташ гай верымат, но тый илет эртак мемнан шӱмнаште, пеледыш гай мотор рвезак улат. Мыняре шӱдыр верланен каваште, Ончал гына, кузе йӱлат чӱчкен. Шке шӱдырем муам тӱжем коклаште, Вет тудо мыйым ятыр жап вучен. Изи гынат, куандара шӱмемым Да мыланем эн волгыдын коеш. Шӱм волгалтарыше марий элемым Мый йот эллаште ужынам омеш. Чодыра, пасу, йолга ужар тӱс дене Эҥер воктен мӧр олык пеледеш. Пеш поро кумылан марий элемым Кечат тора гыч саламлен лектеш. Марий кундем кечан кечеш нӧлталтын, У илыш волгалтен мемнан чоннам. Шке кидше дене курымаш пиалым Марий элнаште калыкна чоҥа. Ӑраскал ҫулӗпе ман утасчӗ, пуҫа тӳрӗ тытса малалла. Ӗмӗтсен сарлакамӑн ҫуначӗ илсе ҫитертӗр мана ҫуталла. Утасчӗ ҫултан пӑрӑнмасӑр, утасчӗ хавалӑмпа ӑнтӑлса, утасчӗ ҫынна хур тумасӑр, чун-чӗрепе, кӑмӑлпа ыр пулса. Утасчӗ терт нушине парӑнмасӑр, шӑл ҫыртса кӑмӑла хытарса. Утасчӗ ниме те пӑхмасӑр, тивӗҫлипе пуҫа каҫӑр тытса. Ӑраскал ҫулӗпех ман утасчӗ, суйламасӑр хама кирлине, ниме пӑхмасӑр шанасчӗ, ыррине ҫех, ыррине. Свое короткое выступление я начну с отрывка из главы «Вирса в лесу» бессмертной поэмы Константина Васильевича Иванова «Нарспи». Годы не властны над силой мыслей и чувств, выраженных поэтом, потому что в них вся сила и мощь чувашского народа, потому что в них настоящая живая поэзия. Это первый перевод на мой родной мордовский макшанский язык, самый красивый и самый дорогой моему сердцу. Шобда-шобда вирь, Тейнязка, местон тяфтане шумнат, и месседи риса азка, ашуваймазель мутят, вайтон пичевксэзе пичевкс, ваймать янгай педа пес, валда мельнер дасти ичить, урость обжимать мой мес, нать мой пичедема тедесь, шачтымань темодать лангс, рис сапалы, одень седись, пети эсэн калмалангс, эрямсба, да ашушиса, йотай эряф зимонь, а местя шушись автисы, ёньфтымшись юмавцы сонь, ёньфтымшись, ризвтянцек пелец, да мусь каршик моли враг, хуши враг сингалят велей, эсь шкагистат, ав туят. Уйвытыҫ кырчан. Укно улам, палыч-пуош шыпыртемен, Чукнамон сайкач кокорт миндерен. Ичкемон ношик вал егит дырам, Арес ёсме пылатылы чин вуосам. Ожи ялан вулышко атай юртам, Кам пал ёсыч пичи удмурт гуртам. Отын урам кио джигыртло моне салкым ошмес чупа бамме. Отын лей кытек тылышко кыч пуосын, гырдалтыле кежыт вален язбарын, капка серын, витёйнеш ёс. Монтек ускошкени таре соос. Анай, буштырджык вылтырен, кунояте вань дуннеес, Кылучин шамен, мон коть кудуй, бертылыч кодорам, кам пал ёсыч, мусо удмурт куртам. Сөн елгасы финиш тасмасыдай. Тагын бер омтылыш һәм авыл. Туган йорттың бусагасын атлыйм, тышта кала дулап җил, давыл. Өйдә җылы, әнкәй җылылыгы. Җиңүчегә шулдыр төп бүләк. Нурлар сибеп торган йорт эчендә песи йөри, серле көй көйләп. Сөйлә әле, песи, без югында ничек яши әнкәй, бер ялгыз. Безгә зарланмый ул, бәлки сиңа. Хәзер син бит аның сердәш дус. Эх, песекәй, без дә иркәләнеп яшәр идек туган йортларда. Әмма безне үлмәс юллар көтә. Безнең чират дөнья көйләргә. Хәер, дөнья чөйләп безне көйли, чумырып бирә тиеш өлешне. Туган җиргә кайтып Сыенырбыз, яулагач та соңгы финишны. Вот финишная лента, речка Сюнь. Еще один рывок. Деревня, здравствуй. Вновь над душой уют домашний властвуй. Хоть и насквозь в дождях промок июнь. Дом милый, материнское тепло, Награда одолевшему дорогу. Тепло, добро. как приближение к Богу, и на душе спокойно и светло. Пирӗн чӑваш ҫӗрӗ пултаруллӑ поэтсемпе питӗ пуян. Атьӑр-ха вӗсене те итлесе хакласа пӑхар. Эс шан мана, тӑван ҫӗршывӑм. Эп ӗмӗрне те сутас ҫук сана. Эс пулмасассӑн кам-ши эп пулайӑм? Хӳтӗлекен хӑват пӗр эс кӑна. Эсӗ ӗнен мана, тӑван ҫӗршывӑм. Ятна-сумна эп ӳкерессӗм ҫук. Шан та ӗнен мана, тӑван ҫӗршывӑм. Чысна-шывна эп варалассӑм ҫук. Эс ҫупӑрла мана, тӑван ҫӗршывӑм. Вӑй кӳрекен таса сывлӑшупа. Эс шӑнӑрла мана, тӑван ҫӗршывӑм. Тӗрек паран хастар вӑй-халупа. Тӑван ҫӗрпе татах нумай ҫӳресчӗ. Тӑван ҫӗре савса илемлетесчӗ. Ҫӗршыв тӗреклӗ пултӑрччӗ тесе чуна парса, ҫан тавӑрса ӗҫлесчӗ. Эп Улӑп йӑхӗнчен пил илнӗ, вутра хӗрме, шывра ҫунма, ҫут тӗнчене савмашкӑн килнӗ чӑваш ятпа, йӑваш чунпа. Ҫӗр чӗлхине пӗлсен кун тулӑх, ӗҫре куратӑп пархатар. Эй, ҫут ҫанталӑк, ҫураҫулӑх, хӑв ҫаврунтан тухма ан пар. Вара хӗвелӗм те ман майлӑ сӳнес пек уйӑх та тулать. Вутра хӗрсе, шывра ҫунмалӑх ман халӑх вилӗмсӗр пулать. Тӑван чӗлхем, манмастӑпах сана, тӑван чӗлхем. Тӗнче хӗрне ҫитсессӗн те пӗлсем, чӑваш чӗлхи тек ҫук санран пахи, мӗн-ма тесен вӑл маншӑн чи хакли. Нихҫан эп канӑҫ тупас ҫук ютра, сӑпайлӑхӑм, сипетлӗхӗм юнра. Чӑваш чӗлхи хӑйӗннеллех туртать, чӑваш тӗнчи хӑй патнеллех туртать. Чӑваш, чӑваш, хӑв чӗлхӳне упра, истори пирӗн ӗмӗрлӗх тупра. Пин-пин ҫултан та пурӑн чӗрере, вара юлатпӑрах ҫак тӗнчере. Тӑван ҫӗршыв. Эс, тӑван ҫӗршывӑм, моно, аслӑ, пит нумай шывсем, хирсем, тусем. Эп юрлатӑп сан ҫинчен мӑнаҫлӑ, Шӑратаҫҫӗ юррӑма туссем. Ҫурҫӗрте те, кӑнтӑрта та пултӑм, Ҫитрӗм тухӑҫа та анӑҫа. Туссемпе пӗрле юрларӑм, култӑм, Ҫутрӑм ҫут хӗлхемлӗ шанӑҫа. Пит чылай вут-чунлӑ ырӑ халӑх. Алӑк уҫрӑм эп вӗсем патне. Чӑннипех мухтавлӑ йыш яланлӑх тӑванла ҫӗклет ҫӗн кун садне. Эп сана, тӑван ҫӗршывӑм, манмӑп. Хӑть ӑҫта та санӑн ятупа ҫӗнтерсе утатӑп, шанмӑп, ванмӑп, вӑйланатӑп сан хӑватупа. Сан ҫинчен эп юрлӑп ӗмӗр-ӗмӗр, Мухтӑп ывӑнмасӑр пӗр сана. Сӳнмӗ чӗрери ҫут шанчӑк хӗмӗ, Сӑнунта куратӑп хам сӑна. Вӑрман хӗрринче юман каш-кашлать, юман айӗнче йӗкелӗ ташлать. Йӗкелӗ ташлать тымар ярасшӑн, тымар ярасшӑн шӑтса тухасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Уйра юр каять, шыва ҫаврӑнать, тӑри таврӑнать йышне хушасшӑн, йышне хушасшӑн, йӑхне тӑсасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Ҫурхи улӑхра чечек ҫурӑлать, чечек чечеке савса пуҫ таять, савса пуҫ таять пӗрле пуласшӑн. Этем тӗнчине хитре тӑвасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Юртса пыратчӗ шухӑш шуххӑн, уҫҫи-хупписӗр ыйтӑва татса паратчӗ вирлӗн туххӑм чӗн евелленнӗ хуравпа. Ӑна утланнӑ тӳрӗ кӑмӑл тытса пыратчӗ чӗлпӗрне. Юлташ пулсассӑн ҫул та ҫӑмӑл, тӗрев парсассӑн пӗр-пӗрне. Вӗсен ҫулне уҫатчӗ ӗмӗт, ҫӳлте вӗҫсе инҫе курса. Ан хӑрӑр ҫеҫ, ӗненӗр, пӗлӗр, ку сирӗн ҫул, сирӗн шӑпа. Кам такӑнмасть хыт васкасассӑн, кам макӑрма ҫыраттарсан. Анчах пӗлетӗп, ҫул уҫсассӑн витмест, витмест ӑна тусан. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ, сӑнӗпе хӑй ватӑ мар. Пилӗк ӗмӗр урлӑ каҫнӑ ман юратнӑ Шупашкар. Чӑваш, тутар, вырӑс, мӑкшӑ, тӗрлӗ халӑх пур кунта. Тем те тӳснӗ, тем те пулнӑ пилӗк ҫӗрте ал ҫулта. Ак паян куратпӑр хамӑр, тӗп хуламӑр чечекре. Урамсем илемлӗ, капӑр, палӑксем епле хитре. Кӳлмекре вара мӑнаҫлӑн хӳтӗлет пире анне. Кил, ачам, тесе лӑпканӑн вӑл чӗнет хӑй ытамне. Пурӑнать-ха Шупашкарӑм, малаллах аталанать. Эп ӑна ытараймарӑм, ун патнех ман чун туртать. Атӑл асамачӗ фестиваль тӗрлӗ халӑхсен поэзине пӗрлештерчӗ. Кунта Хакас та, Кабардин-Балкар та, Алтай та, Якути, Чечен, Азербайджан, Ханты-Мансийск, Коми, Карели тата ытти тата ытти тӑрӑхсем те хутшӑнчӗҫ. Мөштер ыйлаган бир атап, мөштер ыйлаган бир атап, ерте күз турар да, олыр бодоған базар атап, жас келбес толарга. Жажына жашыл турса да, жашыта чүмөшерде де толу, чайханы болар кожоңдоп жүрсе, жастың жылусы неден де балу. Ошлын тывща вӹд. Вырти тылын ветлы чыла ошкыд ужы сен. Небыт хуа, шоныт гулын, ӹнжӹ садьмыт, эн. Сийӹс кыджыт остай выржыт ошкыд аджы вӹд. Будьте чапа молны чакла воты чыскыд чыд. Хочу прочитать стихотворение народного поэта Чувашии Валерии Тургая в моем переводе на чеченский язык. Итчархуа. Атта дуйте итчархуа, цит эхьярчуашуаха, лехуш тюпа алашуа, неха синуаш дахар, Къеташ усуа тӀом изам лоузардац ятюра, къизаду цюна низам ахӀцавюй хӀовюрву. Шуартта гӀийна тӀамяхӀцӀи, туайняхӀчагӀар санна, гуттар дикам дара и бацахӀара банния. Омра диахъар салтичун, оцу цӀерехӀ тешна чуахӀсадолу нах мабу тӀема цӀергахӀ лешберш. Мостагъ верг дац адам, ахӀ бахъа, айхӀа ца кхъваьллина са ахӀти говзи дохъарг. Си мидалши лоратия ахӀ стаг веран меха, юх-юха къвиссуш герз ихӀан хӀаса гӀихваш. ДихӀа волчу итчархуа чуа хӀолар вахӀуна, вехӀу хӀваттуаш гӀалашуа омра делла цунна. Шувайделия дюху ас, къиламашка вюлуш, вовши мостагъи хиларх, адамаш мадуй иш. Имолуххынызым төрен тілім, немес албен тібем бір тілім. Хайхам, хадайыр бим тиилим. телим, Чун варри селим телим. Телим хайрылым пейзим, Телеші тініп бізим, Чонға савлирсың бізим. Шидек бар бізим. Телим арним парсызым, Чонның шүре барызым. Келесің, хурай барзың, Хыяларым хыяларсың. Нёхс эры. Ам лайлым нёхс, ам каврин нёхс, ам йис мутра ончеюм, ховтив товыт порьеюм, амки эры ончеюм. Савщос ёвтыл пилтал вясум, кернялил алса вясум, йис мутра очне нёхс хулеюм. Олеюм, йис эры эргеюм, элум холос эсы хаты, сорни ма сорни воил, элум холос эсы хаты, эртам нёхса хиталтав, эла йысыт олунгве паты. Туп ам, нёхстинум, вайлум, поер пункыт унлысум, воль йысум хон наймайлыт, хон пункыт лар йысум, Москва хосит яласасум, Париж усын, ёвцавесум. Манахшоса мерупса касы муйлупсай варса весум. Воскос найл пилтавем, воскос алунг ем талавем, Исмутра очне нёхс, хулеюм, олеюм, исери эргеюм, элум холос, туптай ваен, сорни сахим, сорни тине, сорни холь яныи. Кэм кэрдии сыыйылынна чаҕылханныы, кэлиннэ барыта түргэтээтэ килбэчиэр чаҕылханныы, чыпчылҕан түгэнэ, күн сыл үйэ, Чыҥыс-хаан чаҕылхай күлүгэ, ытыллыы-бутуллуу саарабыл, ыйаахпыт билиэҕэ барытын биир санаа, бигэтик, чөл куттаах билгэ хаан бэлиэтин кэтэһии, көттүбүт өксөкү буоламмыт, көҥүл тыал сирилиир кулгаахпар, бардыбыт батаһы ууламмыт, бар дьоммут уруйдуу көрсүөҕэ, кыайыахпыт кырдьыгы сөргүтэн, кылырҕыыр куйахтаах баатырдар. Үс дойдуга үрүҥ өй биитэр хара дьай үйэлэрэ сатыылырын итэҕэйдилэр мин илиибэр, иһийдэ кыл түгэнэ илии эргийбит улуу буурҕа. Görürəm bir qadın harasa gedir. Çiyinlər bükülmüş, yerişi gərgin. Mən onun üzünü görə bilmirəm, amma kim olduğunu dərk eyləyirəm. O qadın özüməm. Hara gedirəm, o bilmir. Mən isə bilirəm yaxşı. O qadın yollanır yoxluğa qarşı. Пирӗн тӑрӑхра вырӑсла ҫыракан поэтсем те пур. Вӗсен шутӗнче Поздеев, унӑн поэзине те хаклама сӗнетпӗр тата Кабардино-Балкарирен те хӑна вырӑсла вуласа пачӗ. Я русский. Между Волгою степной и Доном тихим солнечным родился. Где каждый камень страшный помнит бой за Волжский Сталинград. Где каждый бился за родину. Калмык, бурят, ингуш плечом к плечу, сражаясь, шли к победе. Теперь же я в Чувашии живу. Башкир, удмурт, калмык, мои соседи. Здесь пены демократии шальной пытались обесцветить нам реальность. Посеять семя розни вековой, орудием избрав национальность. Пускали в бой религии корабли, чтоб жег людей коварный червь сомнения. Но разум победил, не дал спилить великий дроп любви и единения. Ведь в пышной кроне гнезда для птенцов и ствол великой дружбы свят в народе. А узы наших дедов и отцов корнями вглубь истории уходят. Велик душой русский человек, воинственно не машет кулаками. Родной ему татарин и узбек, когда в одной стране живем веками. И с этой замечательной землей все помыслы мои и все надежды. Так вейся братской дружбы флаг святой над нашими народами, как прежде. Я Сеспель. Да, я тоже Сеспель, подснежник чувашской весны. Я цветок, растущий над линией горизонта, альтернатива ядерному взрыву. Когда я поднимаюсь выше и выше, поднимается небо. Ближе становится каждая далекая звезда. Понятней истина Бога. Я поэзия, я фестиваль, я покой, мир, нежность, чистая любовь. Сеспель я. Хисеплӗ куракансем, сире поэзи кӑшӑлӗ фестиваль килӗшрӗ пуль тесе шутлатпӑр. Тепӗр ҫул та эпир сире хамӑр патӑмӑрта курма хапӑл пулӑпӑр. Чипер юлӑр. Чипер юлӑр.